take care of this quickly. Very good shooting. Shot, Link. You've got his head. Got him. You've got him! Show them who's boss, all right? All right, the time's come. Don't let me down. Hey, you've got him!
Hey, you've got him! What's wrong with you? Don't let him do that. Time's come. Don't let me down. One, two, three, in chat for potato! I don't know. One, two, three, in chat for potato! Wow, you blew his brains out. Nice! Very good shooting. Wow, you blew his brains out. Nice!
the herd in today's age. Nice. He lost a level. Can you handle the heat of double shoot speed? Nice headshot. Why don't you all hit each other for a change? Why'd you let that happen? Very good shooting. Beware of what is in the dark! Very good shooting. I wonder what gun you're using now! Money for the serfs! Nice headshot! Prepare yourselves, it's time to float into the sky! Out, nice headshot! Abracadabra, where's your score? Alright, in there, let's play! Ha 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 ha
Garen dead! And I'm not done with you! Come here now! Come here now! And I'm not done with you! This can't be! There cannot be more now! Time out? Easy! Uh-oh! Man down! I'm not done with you yet! Slow it down for a bit!